Kuning Cagayan River. So nay mambak dia karon atong ipambak. Bak! Nice one! Tara, ligo ta, ligo. Balag wala ka talag ilisan. Ligo. Sayang! Sayang! Yes. Sayang! Alright, let's go. Woohoo! Yeah. Gablog ko. Hindi pa ka, kailangan mag-sanction sa sa City Hall sa sir. Kung mag-video-video mag-vlog, bawal pa yun kayo. Bawal eh. Artist pa ni sa open manggod. Na kami nakasapan. Kailangan ko pa mag-sanction. So, order din na mo. Kasi lamat. So dili pwede. So kita taglay nga spot. Sayang, nagdala na dito. Diba? Go! Asan nagawas dia, ma'am? Walang babagyan sir kay Di, ha? Rotunda. Tunda nagawas. Ara taman. Wala. Ajaro taman? Nayatang wala. Nayatang? Ready pa sa video. Mas makabalik yun. Check lang na ako. Jaro ang pug ko. Yes. Tingnan nyo guys, grabe. Ang ganda. Woohoo! So balik taon niya. Naog ta diya. So tayo tog naog diya. Bata try sa nato adto dito. So let's go, let's go. Let's take a short ride. Hanging around after last orders. Still so far from home. Let's go! It's like we're burning into embers. As the fire burns the whole world. As the days keep rolling on, we're living in hell again. My heart, when these days have been gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, wanna keep heading round the circles, never letting go, never letting go. As time goes by, wanna keep heading round the circles, never letting go, never letting go. Alright, what is up yo? So kung stress kayo mo karon, dagan kayo mga problema kag una-una, dagan kayo mga utang nga bayron nun.
og daghang kay mga trabaho na wala pa nahuman. So relax lang, tanang problema na solusyon. Ayaw ka wadag pag-asa, napay ugma, napay sunod ugma, napay dagtas nga panahon para sulbaron nato kung unsa nga atong angay sulbaron, unsa na atong mga problema diha. Relax lang, just chill, gawas laag, take a coffee, pawala sa stress sa mga problema. Just do what you want, buhaton sa imong gusto buhaton. Ayaw paminawa ang mga istorya sa uban, unsa lang istorya. Busa ayaw ka wadag pag-asa, just pray, have hope, enjoy life, live life. That's it. Let's go. Jazz in the yard, everything's a work of art. Already got everything we need to dance in the glow. Ooh, toes in my hand, can never get enough. That's all my feeling left. Ooh, me and my friends dance until we drop, and the good times don't stop. Unawag ta dito kay na yung mga bata nangaligo. Pero oh. So tanah ta tawag lalumba. Tayo na to ligo. So na yung mga bata naligo. Yan mo labi mo kayo maligo. So yata. Siyempre tubig oh. Dili na ugaw. Tinawagaw dia. Tinagaw. Ako lang pamba ko balik. Ya, pagambak ka, hamlig ang tubig dito, pag pang. Sakit? Pero wala ka. Wala ra. Ano to siya? Muning Cagayan River. So na mambak dia karon atong ipambak. Kaya bak. Nice one. Oh! Nice one. Woo! Yeah! Woo! Balok tagambak. Tara, ligo ta, ligo. Balag wala ka talang ilisan. Ligo. Sayang! Sayang! Yes. Ini ka halo. Sayang! Everything's a work of art. Already got everything we need to dance in the glow. So ayun, nakaligo wala sa oras sa Cagayan River. It's small things but para sa uban tako na nga kalipay. You must be a hero. You must be a Superman. 'Cause every time I see you, I can feel the rain.